Junior, Junior. ¡Cobertura, cobertura! ¡Cobertura! Sí, se pudo. ¿Y dónde estaba el otro? ¿Eh? ¿Dónde estaba el otro? Acá está, mira. Ah, ¿se fue ya? Sí, se fue ya. Ah, Tiene que irse ahora hacia el Parque Guazú. Después hablamos de eso. Después hablamos, así para ver los cortes eso de la jugada. Sí. Y te paso. Sí, sí, sí. Después si hay cualquier... Todo personalizado y entonces así se puede trabajar para mejorar y después está el otro que es para, Sí, sí. ¿sabes? Lo para promocionar. ¡Cerca, Junior! ¡Buena, Ángel! ¡Remate! ¡Remate! Adelante. Ahora empieza a hacer las cosas bien. Vamos, ahora empieza a hacer las cosas bien. Vamos, vamos. Junior, activate. Está presente en el partido. Brava. Ataca, ataca. Arriba, Pablo. Arriba. ¡Encima! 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 Ahí está, se fue para atrás. ¡Dale, Chena! No pasa nada si te equivocas, vos recuperás, no importa. Volante, Maidana. Cerca las dos. Muy cerca. ¡Para Kevin! ¡Cerca! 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 ¡Dale! ¡Dale! ¡Cerca! ¡Dale! ¡Dale, Pablo! ¡Ponte arriba, Pablo! ¡Dale! Parate, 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 no te regales, no te regales. Junior, dale. Tuya, toda tuya. Dale, pues. apura demasiado. Te apura demasiado sin correr atrás. Porque vos veas, no lo que te está cantando ahí. Lineman. A ver si atendemos un poquito más, Lineman. Está alzando muy fácil la banderita, ¿eh? Sastre. Se dan cuenta que Solo, solo, jugá, jugá. Encará, Fabri, una vez. ¡No esperen! ¡No esperen! ¡Aquí, aquí! ¡Aquí, aquí! ¡Hay que hacer la cobertura! Cierto, tenés razón. Pacto. Es un pacto. Es un pacto legal. Porque lo que le mira está malo. ¡Tira! Arriba, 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 arriba. No pasa nada. Atento, recorrer. Ataca tu juego, ataca tu juego. Dale, Chela. ¡Dale! ¡Dale, Pablo, viejo! ¡Otra vez! ¡Dale, caramba! ¡Dale, Pablo, para adelante! ¡Dale, Pablo! ¿Cómo me quedo? ¡Fuerza general! No te apures, échate a adivinar. ¡Encima, Pabli! ¡Fuera, fuera! ¡Solo nomás, solo nomás! ¡Primero! ¡Intenta adivinar! ¡No abandones la zona! ¡Falta! ¡Genera movilidad! ¡Genera movilidad! ¡Genera el espacio! ¡Genera espacio! ¡Pablo! ¡Hay que moverse! ¡No puedo quedarme fijo! ¡Hay que moverse! ¡Movete, Pablo! ¡Movete, Pablo! ¡Herrera! ¡Herrera, habla, viejo! ¡Genera el espacio! ¡Genera el espacio! ¡Ángel! ¡Ángel! ¡Encima! estás haciendo vos ahí? ¿Qué hacemos ahí? ¡Ey! ¡Hablame! Correa, Correa. No vaya a tirar tan alto ahí, para que ellos puedan pegar. Mañana. Jorge, anda más. ¡Arriba! Bien, bien. ¡Calmate! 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 ¡No importa! ¡Avisale al volante! ¡Él es él! ¡La pelota va rápido! ¡Te estoy diciendo que va rápido! ¡Patiño! ¡Poco te queda acá, Patiño! ¡Patiño! ¡Patiño, vos tenés que ¡Cerrado! ¡Cerrado primero! ¡Cerrado primero! ¡Cerrado! ¡Ahí! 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 ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Pasaco! ¡Pasar! ¡Pasaco, Juan! ¡Profe! No puede ser así. ¡Sin falta! Calma, calma, tranquilo. ¡Dale, Ángel! ¡Dale, Ángel! ¡Dale, Ángel! ¡Sí, Pablo, sí! ¡Bien! ¡Paredo! ¡Paredo! ¿Para qué salís si no estás seguro? ¡Delante! ¡Delante, Junior! ¡Delante! ¡Delante, no salgas! ¡Delante! ¡Vaya, vaya, vaya, ¡Venga, Puro! ¡Venga, Puro! ¡Calma! ¡Claro! ¡No persigas más! ¡No persigas! Dale, ordenate. Dale, vamos a marcar. Vamos a marcar, Fabi, frena. Héctor, métete en el medio. Dale. ¡Arriba! ¡Dale, pues! Falta, sí, falta. ¡Dale, rápido! ¡Fuera, Héctor! ¡Dale, dale, dale! ¡Dale, Gacho! Yo no soy el ya. Tu auto nomás lo tiene que dejar ahora afuera. ¡Vamos, general, fuerza! ¡Dale, José! ¡Dale, José! ¡El área! ¡El área! ¡Dale, Pablo! ¡Excelente, excelente! ¡Dale, papá! ¡Dale, Juan, dale, Juan, dale, Juan! ¡Calma! ¡Adelante, rápido! ¡Dale, Juan! ¡Dale! Quédate central, 20. Ahí nomás, ahí nomás, ahí delantero. Dale, Sama. ¡Dame! ¡Está de espalda! ¡Eri, no castiga! ¡Eri, ordenate! Encima, sin banda, sin banda. ¡Acá pasó! ¡Dale rápido! ¡Está la línea! ¡Balón! ¡Arriba! ¡Junior! ¡Largo, tanto! Le tengo lo. Demasiado fuerte le pegaba. ¡No salga! ¡Ey! La pelota era nuestra. Nuestra era la pelota. Ok. ¡Dale, Ángel! ¡Continúa! ¡Dale, Ángel! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Vamos arriba! Más Gamarra, que no tenemos la pelota. ¡Chiquero atrás! ¡Chiquero atrás! ¡Firmado! ¡Dale! ¡Esto está solo! ¡Y falta!